Sangena njalo sikhawulezile kaloku matye goduka kuza ngathinjwa lithambo lasemzini into esatya isikhwebusa kwamkhwekazi kwanoqambulo asiwudli kaloku umbilo wenkomo sidlwe inyamakazi yona ihlale emahlathini kokwenje njalo singenile kaloku bantu abahle sesilapha ngaphakathi kwavusilanga kweli khaya lenkcubeko yesintu namhlanje kaloku nje baniyazi uba yiSaturday the 12th of September lubalulekile ke olu suku kubantu abazingca ngobumnyama abo bantu balandela i-black consciousness because lolu suku kwabulawa ngalo unyana kaMamCethe kwabulawa ngalo umgcina uSteve unyana kaBiko luloko lusuke kabantu abahle siye sikhahlele kuyo londodo yamadoda eyasiqhuqa inkwethu yasenza sizingce sizithande singabantu bamnyama ube proud uthi I'm black and I'm proud and I'm on my own wena kwelandelayo i-theme yelikhaya you'll know ukuthi we are very big on being black nokuba ubuntu bethu singabantu bamnyama sibujonge sibuhoye sibukhathalele sibuthande those are teachings kaloku zonyana kaMamCethe uSteve Bantu Biko umgcina uTyhopho noKwindla ngalo lusuku the 12th of September nathi we pay tribute kuwe ndoda yamadoda rest in eternal peace sigqitheke size kolusuku lanamhlanje maybe in keeping with olusuku lanamhlanje we will talk about the energies the vibrations the spirits sivuselela kaloku izispirit siphakamisa bangekhoyo ukuthi basincede basilwe lapho sifuna ulwelwa khona ngalolu suku lanamhlanje xa sizabe sithetha ngamakhandlela raising the energies zamakhandlela uplifting ourselves with the vibrations and the spirits esizithatha kuwo amakhandlela sabe sithetha lonto ke ibanayo ipen ke namhlanje nephepha kuba kaloku kuzofuneka ubhalile ininzi lento yamakhandlela ukuthi elithile lenzani elithile lenzani ukwenzela ukubana uthi uphuma uyofuna elifuna wena okanye elifunwa nguwe ube ubhalile ukuthi ufuna uphumbala fontoni ngoku ke usayokhangela ipen umgarantwana nje okhawulezileyo ngokubana iveki yesibini lena iseyiveki yokuqala sivulile phaya esikolweni kwavusilanga wena mntu othi uyafuna usijoyina isikolo esizawuqala in the first week of October 2020 siyophela nge-month end kaNovember ukuba izinto azenzekanga it means iyawuphuphumela kwi-first week kaDisember we don't want to have isikolo ke ngoDisember abantu bexakile so ukuba yaphuphumisa by the first week of December hamba ke wena uye ku www.vusilanga.co.za uye kulaa ndawo ithi about us and the academy uzafika ikhona ilinki pha ucofe ugcwalise ezo details imbalwa ulinde ke kuzawuthi xa kuvalwa sibuyele kuwe ke mntana omhle uzongena esikolweni sizawuzama futhi siphinde sifake ilink kule ndawo ithi description empheleni kwayo le video ndiceba sowugqibile ke umgaranto obumnandi umhle unjalo singene endimeni ke umatye godu ukuthi maswagawule swarhuqa ukwenzela balithi litshonela ngomgqibelo ilanga sibe siyigqibile lena into yanamhlanje apho sithetha khona ngawo amakhandlela singene ke endimeni sesingaphakathi kapha emakhandeleni siyiqale into yamakhandlela ngokuchaza ukubana inde indala into yamakhandlela amakhandlela all the ancient cultures zazinayo into elikhandlela of one form or the other the ancient cultures ke sizawube sithetha ngawo ama-China amandiya abantu abamnyama abantu base-South America abantu base-New Zealand those are ancient cultures nezinye ke the Arabs the so on and so forth those are ancient cultures they had a form of ikhandlela the original forms uzawukhumbula uba zazezanto zasenziwa ngamafutha kuthathwe lo futha kuthathwe lapho kanye lo khuno kanye lo nto ikwazi ubamba la oil kulayitwe kuyo kutsho kulayite ke those were early forms of candles ihistory ke isixelela ukuthi eli khandlela likhoyo with lento ekuthiwa yiwiki lantambo was started by Romans itsho imbali satsho saqalisa uba nekhandlela elinentambo engelokhuni elibanjwayo elo khandlela ke elathi lenziwa yaba yiloo nto yeza yaphelelwa yincasa xa zisithi 1800 because even though el khandlela had a wick it was another form of oil
around 1880 wena mntu wawukhona ngosasithetha ngevimbela sisithi vimbela lisuka kwi-petroleum jelly. The very same founders ke abantu discovered, andikho sure the right English word, abantu abadiscover i-petroleum jelly. They also found ukuthi kwakuyo le petroleum jelly you can further purify it, ufumane into ekuthiwa yi-paraffin wax. Bayenza ke lo paraffin wax. Le paraffin wax ke iphele iba likhandlela as we know it, the white candle othi xa i-temperature ithile linyibilike go back to into paraffin. Yiloo nto abantu xa bekorobha ngoku akusekorojwa ngamakhandlela uzalishushubeza linyibilike ugala iparaffin uthambise neenyawo ke mntana omhle xa ufuna iinyawo zakho zibe shushu wena cold feet. So ke le paraffin wax ke from the oil drills yathathwa ke kwafakwa la wick okanye la ntambo, we ended up with ikhandlela as we still know it. Ayonto indala kakhulu, yinto ya late 1800, started to be popular ngoma 1900. Ikhandlela ke njengoba lisenziwa ngale paraffin wax, this is the most commercially available. Akhona amanye amakhandlela enziwa ngezinye i-forms of i-wax. Ikhona ikhandlela abantu abangadibaniyo neparafini, mhlawumbi umuntu uba asthmatic of whatever reason bazawuthenga la angu-natural, azawusuka from i-soy wax, i-soy beans rather. I-soy beans ke zezi sizityayo phaa kwimana soup neesoup ezithile, kwenziwe nengamabisi athile ngezi soy beans. So hayi lo soy bean ke yakwazi uba yenziwe in a form of i-wax. Okanye bathathe i-palm oil, from i-palm kubekho i-palm wax, nayo ke ayizuba cheap ke mntana omhle nobe awuva umcimbi wayo. And then there's this popular one from i-beeswax, la makhephekhephe ekuthiwa yintona nto i-wax, le nto amakhephekhephe, you know what I mean, laa nto yobusi, I just don't know elinye igama elibhadlileyo. But ke from i-beeswax kuphume i-candle ekuzawuthiwa yona yi-candle wax candle. What? Hey, phele izaba yi-beeswax candle. So liyana ke isetyenziswa kakhulu ngabantu abenza izinto ezingenisa imali. If you know ukubana i-beeswax siyisebenzisela ntoni kwinto zezibunge, omnye kwenzele isibunge esenziwe from i-beeswax, nayo ke ayikho cheap, even though it will be cheaper than le ye-palm oil. Sigqithe ke xa sithetha ngawo la makhandlela sithi uba ikhandlela will take a shape of your choice, because kaloku ezi wax once you melt the wax iba yi-liquid. So i-liquid ke will occupy so space ukuba izawuba yiloo mold yakho ke xa ufuna ikhandlela elishape njenge-heart, omnye afuna ikhandlela elishape njengaloo nto yakhe ayithandileyo, ukuba uzawukwazi ukuyikhupha xa seyomile from the mold ibe yilelo khandlela lakho ke. Siyichaze ke uba amakhandlela amanye xa ufika particularly kwezi ndawo zithengisa ezinto zasekhaya zinuka kamnandi, you will find i-candle elinuka kamnandi, i-candle elinaloo fragrance of your choice. Kuvelela lona ikhandlela lona linuka i-peppermint, elomnye linuka i-lavender, elomnye linuka i-frankincense, lo essential oil oyithandileyo. Abanye abantu bazawuthenga i-mosquito repellent candle. Isekwalela khandlela ke mntana omhle qha kwafakwa i-essential oils ezinjenge-citronella ekubhiliva ukubana ziyayigxotha i-mosquito. Maybe one of these days ufuna sithethe ngazo ezi essential oils. Uyazi uba le citronella bathi yenzani, frankincense, lavender, peppermint, rosemary, tea tree, uyotshona kwezi essential oil. So izama uthi ke kuba eli khandlela you melt the wax ibe yi-liquid, you add your essential oils, you put kulo mold yakho of your choice, you put your wick. Iqine ke mntana omhle utsho ulayite ikhandlela, siyawadidiyela ke nalapha ekhaya lo makhandlela. So uthi ke xa sewunalo eli khandlela lakho ukuba uyafuna ke mntana omhle, because it will be white the original one, laba slightly yellowish, andiyazi ke nemibala. Umzekelo uyayibona mos ikhala ye-beeswax, so ubusebenzise yona uyawuthatha la khala xa seliqina libuyela kula beeswax khala. Ithi ke ngoku le nto wena mntu ozawufuna ikhandlela lakho libe yellow, ikhandlela lakho libe red, libe green, libe njalo njalo ezokhala, you've got options ukubana uzawulidaya
njani zininzi iidayi ezodaya amakhandlela, but if wena ufuna uzenzela ikhandlela ozawulithengisa is important ukuba ufumane idayi le ispecific for ikhandlela. Iyathengiswa ke kwezi ndawo ezithengisa izinto zamakhandlela. Uba wena uzifanela nobhela uthi hayi mna ndiya-improvisa, you take an ordinary crayon le engu-wax crayon ufake yona. Ukuba ufake u-black ke uzawuend apha une-black, uba ufake u-red. Uba ufuna utshintsha ikhala ke ibe yiloo colour, because ikhala uzawufumanisa uba ukuba ujonga your printer uzawuba nala blue, la yellow, la red, and then from eza color when you add the black you end up with every color in the world. Not in the world, but ke ikunikeza colors yi-12 from eza colors yi-4. So nayo ke into yekhandlela uyazi uba if umixe u-yellow nobani bani ukunike ethile, ubumixe le kunika u-purple njalo njalo. Now you've mixed ke your colors, you now have a candle enezi colors zizindidi. Why do you change i-colors zala makhandlela ke mntana ebhele? We want to tap into the energies ze-colors. I-color ke kubantu abastudishe i-physics and chemistry, each and every color ine-wavelength yayo. I-spectroscopy ke zanto kujongwa ngayo kuthiwa ngoku le is ultraviolet, kuthiwa hayi le ngaphi yotshona. Ezanto ke they take i-vibrations ukuthi when it vibrates kule level is red, when it vibrates kula level is blue njalo njalo. Nathi ke sisebenzisa la makhandlela to tap into the vibration, the energies ezeli khandlela ngokwekhala yayo. Before singene ke kwezi khala ubikhala ethile isinika which energies, masigqithe kule nto siyichaze ukuba ikhandlela eli kwinkolo yethu thina abantu bakholwa kwinkolo yakwantu yinto efikayo. You'll understand mos xa sithi kwakhandlela eli liqale ngoma 1872 ukuza so lajikeleza ke lazofika apha eAfrika, lazodibana nathi ke ngoma 19 so ayonto yakudala leyo. So loo nto ke xa lifika kuthi lafika nobuKrestu, yiloo nto amakhandlela uzawabona eSt John's, uwabone eZion, wabone kwi-Roman Catholic Church njalo njalo, yinto yasenkonzweni. Ngokwakudala xa usiya kukhohlela esingeni elo xhwele lakho nezinyo elide, okanye usiya kulophosa ngasemva welo gqirha lakho liwuphosayo umhlola, lithi phosa ngasemva waliphosa umhlola, wawungazulibona ikhandlela. Kodwa ngoku recently xa ufika nasemagqirheni ufika ikhandlela likhona. Sizawuthi ke xa sesingena uqaphele ukuba kutheni ikhandlela ofika lilayitiwe emayezeni limhlophe nje, kutheni emayezeni ungazufana ufumane ezinye ii-colors except u-white. Kwezinye iindawo zasemayezeni ufike kukho u-blue, kwezinye iindawo zasemayezeni ufike kukho u-yellow. Why ungafani uzibone ezinye iikhala, okanye why ungafani uzibone o-pink ezicaweni? Masingeneni ke kuyo le ndima yala makhandlela sitsho ukubana zithini iikhala zamakhandlela. Asiqale ngale khala intle, ikhala emnandi, ikhala eluhlaza, ugreen. Ikhala egreen yenzani emakhandleleni? You must keep in mind and keep remembering ukuthi apha we're talking about the energies, the vibrations. Sithetha ngokubana ezi colors zisiphathela ntoni. So these colors zezi color in all cultures ezisetyenziselwa the same purpose, whether you go to the Indian culture, you go to the South Americans, the very same colors have been found ukuthi zi-vibrator to give you this type of energy. Green is for healing ke mntana omhle, is for nature, but is for money, but is for good luck, but is for prosperity. The same green bamsebenzise ke for i-rejuvenation okanye ukubhalansa izinto. Asiyisummarize ugreen sithi ugreen ngulona ukunceda with life. Ugreen ngulo kunika ubomi, ngulo kunika impilo. Ugreen ngulo wenza ikhaya eli noko libe luhlaza, libe kind, libe welcoming, because it takes you to nature. Ugreen lo.
So uthini ke wena mntana omhle xa usebenzisa ugreen for into zakho zasekunyangeni? Uzamsebenzisa ugreen xa usiye emlanjeni, xa uyolayita amakhandlela akho emlanjeni, uyothetha nezihlwele emzini omkhulu ube naye ugreen. Wena mntu uyengetheni ehlathini apho uyothetha khona nabantu abalela ukuthula. Kaloku sithi ugreen lo ngowebhalansi. Sifuna ibhalansi kobomi bethu, sifuna iprosperity bantu abahle, sifuna i-good luck, sifuna imali, sifuna impilo. That's why simsebenzisa ugreen xa siyophahla emzini wabantu abadala. Uyivile mos uba asiwubalanga umqolomba, sibale ingethe sabala amanzi. Whether uye elwandle okanye uye emthonjeni okanye uye sizibeni, ukuba loo ndawo inamanzi. Sigqithe ku-green siye ku-black. Ngoku besisithi funeka ubhale uphathe ipeni, ihamba ikubhidele, ndifuna ukumane uriwinda uphinde ubuye umva uphinde uriwinde. Now sithi ke ngoku u-black. U-black simsebenzisa for protection. U-black simsebenzisa xa usithi apha endlini zikhona nje into ezingahambi kakuhle, ikhona nje imimoya emdaka, sifuna ubhalanse eza energies ezi-negative, sifuna noko kube kuhlala apha endlini ukuze sikhuphe ezo zinto zobumdaka. Sisebenzisa ke u-black. Emayezeni simsebenzisa u-black xa sisilwa nezinto ezilwa nathi, sisebenzisa u-black xa senza impinda. Athi omnye xa sendifuna uhamba ngeblumasi ndisilwa nomntu ndifuna afe, ndisebenzisa u-black, bayamfaka ke u-black. Naxa usilwa nento ongayaziyo apha ekhaya kuhle nje kukho izinto ongazaziyo, uye ulayite eli khandlela limnyama. Nantsi ke into encedisa ikhandlela so that you go beyond the energies zezinto zasebomdakeni, ufake neyeza. Zikhona iziphondo njengesi sikhoyo apha ekhaya esimnyama. Into esiye siyenze ke xa sesisilwa kule mizi, uthathe laa khandlela ulithambise la mafutha akwesa siphondo, ulithambise lonke uliyeke lome, and then ke ngoku xa utshisa uphuma nala mayeza njengoba kusitsha nje kutsho apha endlini, ibe ngathi uqhumisile mntanomhle. Siyalwa ke xa siphethe u-black, siyazikhusela xa siphethe u-black. Singene ku-red. U-red thina abantu okay, masigqibele ngabathakathi. U-red lo usetyenziswa kwiindlela ezininzi. Uma ujonga abantu abamhlophe, u-red bamthatha bamfake kwizinto zasekuthandaneni. Xa udibene neso siqanda ke sakho sangapha kude, niyahamba niyodibana kuloo ndawo imnyama yokutya, ikhandlela elizawuba khona izabalela khandlela libomvu, because u-red kwezinye iculture associatwa nento ezininzi. Associatwa nokulalana xa ulalwana, kulayitwa ikhandlela elibomvu because ngokwebhilifu ke kuba eli khandlela increases eza vibrations zesekisi. Ela khandlela increases i-romantic interaction, ukudibanisa ezo energies zabo bantu babini, increases i-passion. Uzawufumanisa uba ke u-red lo esekhala ezi vibrations xa usiya kwiindawo ekutyiwa kuzo, uzawufumanisa bukhona u-red. Usuzijonge ezi ndawo kutyiwa kuzo zonke mntanomhle ezi that studies ii-energies, bakhona u-red. Asifuna uzibiza ngamagama ke ngathi siya-advertiser, kodwa zonke ezi-restaurants, because u-red increases that energy of feeling good. U-red xa uhamba nesasinqanda, the energies zalo red around nina. Alambe kumntu ongusisi, indoda ifake isandla epokotweni, eyubona uyaphela imali, indoda ithi maside sihambe kule ndawo ka-red. Xa kusuka apho ke red kwiwendlini, uyayiva ke laa nto besithethe ngayo ke yesekisi. U-red lo baphinde bathi work for izinto ze-success. Uyanderstand uba amadoda athile afundileyo amaqhina awo abanala red. Uzujonge la president waseAmerica iqhina elinxibayo, unqabile umbone inxibe elinye, because president kuba u-red lo uhamba hambe adibanise ne-status, adibanise nokuthi umuntu xa ijongile afumanise ibingathi ubhadlile nobudom. Thina ke bantu basemayezeni simthatha u-red lo simsebenzise kwiinto zegazi. Sithi yabona ke xa ndilayite eli khandlela libomvu, xa uqhuma uthuli kuzawufa
umntu lo energy ke nayo iyasebenza. Uthathe ured lo, you change ezazinto zoze love uzenze the anger, the fire. Ngured ke lowo. Wonke kumuntu wakhe wathatha ikhombo yalapha ekhaya. Uyayazi mos wena mntu mayeze nohamba apha endlini bafuna step 1. Step 1 simhambisa nekhandlela elibomvu apho uthi bonke abathi xa bahlangane ngegama lam ndithi mabahlangane bodwa balwe bodwa babulalane kuphuma isidumbu esingazuba sesasekhaya kathakathwa ke ngoku. Sithi ke wena mntu ongenamayeza ofuna nje ukuzisebenzisela the energy zamakhandlela, sifumane isiphondo nawe esibomvu kodwa esithakwe ngamakhandlela okwenza lo red ufunwa nguwe. Ukuba ufuna ured we-romance, utsho ukuthi ndifuna isiphondo se-romance. Uba ufuna ukwenza ured lo wokulwa neentshaba, ufumane isiphondo sizawuba bomvu kodwa sithakwe ngamakhandlela okulwa. Nanko ke ured, sigqithe kured siye kublue. Ublue ke xa bekhumsha abantu abafundileyo bazawuxelela uba ublue is for wisdom. Ublue naye is for healing. Uyamva healing uzokwesibini besimfakile pha ku-green. Ublue is for healing. Ublue baphinda abantu abamhlophe namandiya bathi xa ungumntu owalibalayo amaphupha, xa ulayite elakhandlela liblue ayavela. Kutsho abo bantu ke mhlawumbi bazawungaveli awakuthukise, ndilayite ikhandlela liblue elamnenemene uphele amaphupha wakabuyi. Ublue baphinde bathi is for truth. Andiyazi ke is for peace. Ngublue lowo. Ublue ke wena mayezeni umsebenzisa xa kutheni? Abantu bamayeza ke bathi xa besebenzisa eli khandlela, masiqale ngaba basebenzisa kwizinto zenkonzo, bathi ublue ubhalansa la makhandlela bawasebenzisileyo. Ublue brings stability kula makhandlela ukuze la makhandlela asebenzisane, asebenze onke. Vamos sithe kubantu abamhlophe bathi tranquility. So ublue, the energy tranquility, harmony, yile esiyisebenzisela yona ke thina abantu babasindisiweyo benkonzo. Andanoba xa usindiswa khona amakhandlela, kodwa uyayibona mos kwabantu benkonzo sithi bathatha ublue balances onke la makhandlela abawasebenzisileyo for harmony, for tranquility, ukwenze beza energy zingavibrate izigilane. Ngublue lowo. Ukuba uza kubantu ke ngoku abanyanga ngesintu, ublue unemeaning yokuthi likhandlela lakomkhulu, likhandlela labantu abadala. Omnye uzawuthi lelasengetheni, omnye athi lasemqolombeni, kuloo ndawo othi izhlwele zakho zikuyo, likhandlela lalapho. Omnye athi ublue likhandlela lootata. Uyayiva ke ngoku xa sesisiza no mother father principle, sawuthi xa sesifika ku-white sithi white likhandlela lo mama, ublue likhandlela lo tata. Ikhona ke nesequence ke xa walayita la makhandlela, you'll always start lighter ke mntanomhle uze uyovala ngodarker, because udarker must balance. You don't start by balancing what is not there. Sigqithe ke kublue. Elilandelayo ngugold. Uyeva ke xa sesithetha ngegold sithetha ngobutyebi, sithetha ngemali phayana kugold, sithetha ngegenerosity, sithetha ngeluxury ke. Kuthiwa ke xa sekuthethwa ngabantu abakhumshayo bathi ured is for solar energy, is for i-vibrancy. Ube vibrant, ube ngumntu owarm, ube ngumntu esithi xa sikujongile sithi uphumelele noko ubhele. Lelo khandlela ke abantu basemayezeni ke xa besebenzisa ured uzosetyenziswa ngalamadoda ezibunge zemali, uzosetyenziswa ngalamadoda afuna imali, uzosetyenziswa ngalamadoda indoda ethi xa ifuna ingena kuloo ndawo kuthi ungenile ke unyana kabhele nankuya, kuba xa engena you exude presence, you exude stature mntanomhle. Uye kuba ngalamabhityo xa engena umanze kujonge ngapha kwakho. Ngugold ke lowo. Naye kugold siyaku-encourage ukuthi xa uzawumlayita you get isiphondo. Sinesiphondo apha ekhaya kuthiwa ngumhlonipheki.
uthi ke wena xa ungekazisebenziseli imayeza usafuna nje ujinga apha emakhandleleni, uthatha ikhandlela lakho ulithambisa isiphondo sikamhlonipheki ukwenzela xa ulayita elaa khandlela with the energies ekhandlela, it also get assisted ke mntanomhle ngalamafutha ngalamayeza aphayana kwesa siphondo sithi mhlonipheki. Basite kaloku umhlonipheki ngulukwenzela uba ube present. Uthi noba uyilaa ndoda imfutshane, ikhona laa ndoda imfutshane ngumnganam ethi xa ithetha sibomba ngoku ifuna unyusa ivoice, ifuna unyusa i-height ngevoice hlenje nomsindo. Xa uyiloo ndoda imfutshane ke noko uthi xa ungena unawo umhlonipheki, uhlonipheke uye kuba ngumntu oshawutayo. Bashawuta abantu abafutshane, ndingathuka abantu apha ndawugxotha. Uyelo ke mntanomhle yena uthi xa esetyenziswa ngabantu bezindawo ezinye ii-cultures bathi wena mntu uneproblem ye-depression, ukuba ngumntu ohleli ukhala njalo, mninzi kumntu ongumakhala njalo apha phandle. Omnye ukhaliswa ngabantwana, bayamstresa abantwana. Omnye yindoda ekhaliswa ngumfazi, lo mfazi undiphethe kakubi lo mfazi. Yiloo ndoda i-depressed. Unguloo mntana udipreswa ngabazali, unguloo mntu udipreswa kuloo kona yakho kuthiwa xa ulalayo light ikhandlela eliyelo so that the energies e-depression, uyayiqonda mos le nto ye-energies. Bakhona abantu abazawuxela ubana if you work in this office, kule office kuhle nje kukho lo mntu uhle nje uyakhalaza apha eofisini, wonke laa mntu phayana you get affected yilaa energy yalaa mntu. Kanti ukubana usebenza kule ndawo enalo mntu, particular lo mntu ophetheyo, ukuba lo mntu uphetheyo kuloo ndawo yenu ngumntu ovibe, ngumntu nice, the energy ye-room iba yiloo energy calm, loo energy, because this person's energy, because it's the most dominant in the room, i-energy yakhe end up being shared by everyone. Ukuba ke ukuloo ndawo inaloo manager ogxeka oko yonke into ayijonga yegxekayo, nani hle nje ni-depressed. Ndiza ke kule nto ye-energy ethi if you are in your room and you-depressed, the energy of the room nabantu abalapha endlini bayayiva bayikhoda so kuthiwa ke laa khandlela liyelo liyayitshintsha laa energy. Kuye ke nje apha endlini kukho le energy yomntu o-depressed, it brings ijoy elikhandlela liyelo xa betshoyo elikhandlela liyelo. Nawe wena mntu mhlawumbi tata mama nihle nje ningomalwa njalo, nihle nje nilwa njalo. Zikhona ke izinto ezixabanisayo kwi-relationship without ukuyi-downplaya le nto. Izichitho, izilwane phakathi kwekhaya kuhle nje kuyaliwa. Yiloo nto funeka ubalekele kwaBhela uzofumana ikhombo yesichitho, ufumana amayeza esilwane. Kwangoku ke yithi chu apha kuyelo ngokwasemayezeni ke nasezinkonzweni besiyithethile into yokubana akhona amakhandlela ekuthiwa ngalakulo tata, sithe uwhite kuthiwa ngowakulo mama, kanti uwhite ahambelane noyelo. In the absence of uyelo, wena mntu othi xa uphahlayo kuthiwa qala uphahla abantu bakulo mama, uzawulayita lo yelo ke ukuba awunaye uwhite okanye la white for abantu bakulo mama. Uphinde uyelo lona is used xa ungumntu ekuthiwa izihlole zakokwenu zezenkonzo. Bazawuthi ke xa bethetha abantu particularly baseziyoni kuthiwa wena unesithunywa usebenzisa la yelo. Siye sithi ke xa si-advisa abantu, wena mntu othi xa uhleli nje uphupha abantu abanxiba ii-uniform zenkonzo, ithi xa ubakhumbule abo bantu ikhandlela lakho uqale ngoyelo uze ngo-white ugqibele ngaye ublue. Sigqithe siye ku-pink for love, unopink. Upinki ke kuthiwa yikhala yekhandlela that brings happiness, that brings self-esteem. Ube nguloo mntu uzivayo uzidlayo. Iphinde ibe yinto ye-romance, which makes sense ke abantu aba-romantic. Namadoda a-romantic ngoku uyayibona le ndoda inxiba isheti epinki, le ndoda inxiba ibhrukhwe epinki. Namadoda namaqhina pinki ndiyabona uba sesizawunxiba iilokhwe ezipinki singala madoda. Upinki ke but is for peace, friendship, emotional healing, especially wena mntu mtsha, if you are still young, endaweni uba usebenzise amanye amakhandlela for healing, uzisebenzisele upinki. Noba uyindoda, sithetha nge-energies apha, but if you are female, it works even better. Emayezeni ke
Upinki lona is for youthful vibration. Ukuba uziva down, ngoba ndiske ndatyhafa down, I need some vibration youthful. Ulight upinki, ungabi nantloni ndoda ndini utsho ngentloko enkulu. Layita upinki, uwedwa mosikule room, akukho mntu ukubonayo, aphinda upinki. Xa sifikile esasinqandamathe sakho, nizithi pink, yabona ke la pink umdibanise nala red, uzawuva wena, kuzawuba mandi apha endlini. Sigqithe kuye unopink, siye ku-brown. U-brown ke mntana omhle, uzawuthi xa ujonga ugold, ujonge u-brown, zihambe zisebenzisane because ezi colors azibhekelananga. You move from brown iba light and then it becomes gold. U-brown lo ngowe-stability. Ndoda ndini bizilayitela ikhandlela layo eli-red kuba usithi ufuna xa uvela kubonakale. No-brown uyayenza loo nto. U-brown yamlayita ndoda ndini efuna uhlonipheka, particularly xa uya kuloo ndawo yakho qonda uba ndifuna bandibone, ndifuna xa ndingena khona amadoda entlanganiso kuye konyulwa phaa i-BEC, kuye konyulwa i-REC, ndifuna ukonyulwa nam. Zilayitela ikhandlela lakho ke mntana omhle. You have your brown and your gold, uwalayitela amakhandlela, and then you add your red, uwadibanisela amakhandlela, unqule phaa uthethe. One thing esilibele ukuyitsho ukuthi ezi energies are assisted by the word. The word increases energies ze-vibrations. Hamba ke xa uyenzile mphathi ndini, nkokheli ndini, mhlonipheki ndini, uye kwabo bantu uthi xa ungena babone uba nankunyana kanantsika. Zifumanele ke njengoba sesitshilo isiphondo sikamhlonipheki, uzithambisele ikhandlela lakho xa usiya kuloo ndawo, uye ukhe walilayita ikhandlela okakuqhuma kwekhandlela, the energies zekhandlela. Remember nantsi enye into befamba siqale ngayo xa sithetha ngazo ezi energies. Sithi kaloku ii-energies, there are 4 elements, even though ziyi-7 xa zizonke, but as common ziyi-4. Ikhandlela carries all the 4 elements. You are tapping into ezi energies zekhandlela. Uthatha apha ekhandleleni u-earth, yi-physical manifestation yalo ikhandlela nobu-works balo, that gives you the earth. Eli khandlela xa linyibilika gives you water, because it goes back to what? To la liquid. Eli khandlela xa liselisitsha likunika what? The fire. Liyavutha linika the fire. La mqhumo gives you air. Uyayibona ke ngoku, you have your earth, you have your water, you have your what? Bele. Hey, ndiyaphelelwa ngoku. You have your earth, you have your fire, you have your bese ndiyithethile. Yo, ndikrobeleka ngoku. Masigqithe ke, all we're trying to say ukuthi you have all the 4 elements in this one candle. Sathi ke ngoku there's another one engu-3. U-3 ke ngomnye umcimbi complicated ofuna another day, kulapho sithetha khona ngespirit, sithetha ngesoul, sithetha ngebody of light. The spirit, the soul and the body of light, zezi ozenza with the word, because the word manifest what you want. Ndiyashumayela ke ndiyabona uba kuvuke ubushumayeli. Uthi ke ngoxa sowudibanisa the 3 elements with the 4 elements, you manifest the physical. That is the what oyifunayo. You want what? What is what you want? Le nto ithethisayo ekhandleleni njeba uphuma nje bhele usiya apho uya khona, ufuna uwamkeleke njani. Njengoba ukhala kangaka nje ungunonyembezana ulayita la makhandlela, ufuna kwenzeke ntoni? So ikhandlela ke assist with ezo nto. Loo nto silikhapha ngamafutha akwabhele ukwenzela uba ingabi the candle alone, kubekho namafutha ahamba neplants, ahamba nezinye izinto ukukuncedisa. The last one is not the last one, inoba ndimlungqamileyo. Siye ku-purple. U-purple yena bathi xa bemchaza is for ingqondi. It gives you back the knowledge ubuse uyilibala.
it enhances your spirituality mntanomhle. Ukuba ungumntu odume ngobukleva, kuthe ukleva ke ubhele, ela khandlela li-purple likubuyisela that wisdom, liyakuphinde nalo libalance the energies. Inoba ubhele lo akanayo la wisdom, ile nto libala kangaka nje, funa ke light elikhandlela li-purple ndibona ba akuzuba ngathi ndiklevana. Sigqithe ku-purple. Apha emayezeni ke u-purple simsebenzisela ntoni? Umsebenzisa xa usidibanisa nomhlonitshwa. Funa indoda ehloniphekileyo, indoda ephetheyo, indoda ekhokhela abanye. La purple uyangena nabo gold, nabo brown kulaa ndoda. Xa sisithi laa ndoda ke bomama, sithetha nani bomama? Abaqhwabi. Siye ku-white. U-white ke likhandlela that symbolizes okuhle, likhandlela i-black consciousness ithi kutheni u-white izaba zinto ezinhle no-black ibizinto ezinhle. Emakhandleleni u-black for a change uba yinto entle, athakathe ke u-black xa efuna. U-white is for peace. U-white umsebenzisa xa ufuna nje i-harmony ekhaya, u-white yamsebenzisa. U-white yamsebenzisa for spiritual healing. U-white uyasebenza xa ungenazo ezinye ii-colors mntanomhle. Umuntu we-physics uyayazi le nto sithetha ngayo. Wena mntu ufunde uNewton, wafunda ne-prism, wafunda ne-dispensation of i-white light. Uyayikhumbula la physics? Ndingabhudi ke bandiyabona namhlanje ndiyenze le nto ndingekaphungi, ndiyabona uba ndiyaphelelwa namhlanje. So u-white is for i-clarity. Simsebenzisa ke u-white emayezeni xa sithetha nabangekhoyo. Sathi phaa emayezeni uzawufika phaa kulayitwa impepho kubekho ikhandlela eli-white. Sithi xa uphuma usiza kwabhele, wena mntu ungenampepho, layita ikhandlela lakowenu, unqule kubantu bakowenu uthi ndisaya emayezeni ndikhapheni bantu abadala. Xa ufika apha ekhaya siyakungenisa, sikulayitela impepho, sikulayitela ikhandlela, sithi bantu basemzini namkelekile apha emabheleni nifikile. Xa ugoduka uyongenisa amayeza ekhaya usuka kwabhele uthi nanga amayeza enze ngawo, usasebenzisa kwa ela khandlela limhlophe, ikhandlela elimhlophe leli uthi naxa usiya kwezo ndawo uya kuyo ucela indlela. Wena mntu uhamba i-long distances uba kusafe ukulishiya livutha, ucela indlela ulayita ikhandlela elimhlophe. Wena mntu uya kwezo interview, wena mntu ufuna ukuba kukhanye, wena mntu othi apha endlini kuhle nje kuyaliwa, ucela kutyhileke esi sithokothoko sobumnyama, silayita ikhandlela. Ikhandlela elimhlophe ke bantu abahle lingu-all-rounder emakhandleleni. Ese result siqala ngalo thina. Ukuba uzawulayita loo nqaba yamakhandlela uqala ngaye u-white ukwenzela ukubana onke afike angenelele. Kufana naxa uwacima ke amakhandlela akho wenu, uqala uwacime ngokwelu ugqibele ngalo, kugqibele u-white omnye aliyeke lilimhlophe likhe li-vibrate, because all the other vibrations are present apha kweli limhlophe. Kudala ndithetha mandivale lena yanamhlanje yobubhele kuthale thetha noko ibinde into yamakhandlela. Sithi zifumanele ke la mayeza azawukwazi ukuncedisa to vibrate nala makhandlela akho. Hamba ke uyozikhangelela more research ngawo amakhandlela. Okwakaloku nje sithi masiyeke ilale bantu abahle, ibinde ngokwaneleyo, is very very long. Sibulele ezohlwele bezisithumile sithi kuzo kube chosi kubele xa sicamagusha.